Hoa here mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. 1 hora 10 miniti e 52 tētoni, te taiʻo ʻati i mauhia mai e Lono Mahiki Teururaʻi, ʻaito nō te tāhōʻē 2025 i te pae o te mau mātuatua, hau i te 170 feiā hoe tei rave i te rēni faʻarevaraʻa i teie poʻipoʻi nei i te ʻautū nō Te Fauroa, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou manihini, ʻo Kyle Taraufau, ʻaito nō te mau taureʻa raro mai i te 19 o te matahiti. Nō te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro i Teahupoʻo, ʻua haʻamaitaʻihia te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, ʻua ineine atoʻa te mau poti haʻamātaʻitaʻiraʻa i te mau taʻata e tāpapa atu i te ava nō Havaʻe, terā rā e tītauhia e ʻaufau i te tahi tuhaʻa moni. I te atoʻa pō, e tāpeʻa mai tātou i te parau nō teie tataʻuraʻa taureʻa tāne e vahine tatau 2025, ʻua tupu te tītiʻaraʻa inanahi ra, 11 rahiraʻa o rātou e tītau ra i te pera paio, tā tātou ia hiʻo mai te pae hopeʻa o teie veʻa. E nō te ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, hōʻē honu tei ʻitehia i teie poʻipoʻi nei i te uāhu nō Papeʻete, e mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa, ʻua mutu te rōpūraʻa o te tua o teie honu, i te manaʻo o te hōʻē pae o te huiraʻatira tei ʻite i teie honu, eʻita e ʻore e mea tāorahia ʻoia i niʻa i te aʻau, ʻāreʻa te manaʻo o te tahi pae tē nā ʻō ra ia, e mea ūhia teie honu e te poti, ʻaore rā, mea ūhia i te hōʻē pahī, tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa. Taui roa tā tātou tumu parau i te pae nō te tūʻaro i teie poʻipoʻi nei, 175 feiā hoe tei rave i te rēni faʻarevaraʻa nō te tataʻuraʻa tāhōʻē faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Save Vaʻa, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te ʻōtuʻe nō Matavai, hoe mai i Taʻaone e faʻahoʻi atu i Matavai, i muri aʻe 1 hora 10 miniti, ʻo Lono Mahiki Teururaʻi tei haru mai i te rē mātāmua nō te mau mātuatua, ʻāreʻa nō te mau taureʻa i raro mai i te 19 o te matahiti, ʻo Maia Campbell tei tāpū mātāmua i te rēni tāpeʻaraʻa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Merete Ato. C'est parti pour la Tahoe 2025, U19 et vétérans. 14 kirometera te ātea, mai te ʻōtuʻe nō Matavai hoe atu i te ava nō Taʻaone, 146 tei hoe i roto i te tuhaʻa mātuatua, e 35 i roto i te tuhaʻa raro mai i te 19 matahiti. Noa atu te pūai i te mahana, ʻaita te mau māʻona i tuʻu. Nō te mau mātuatua ʻo Charles Tea i te ʻōmuaraʻa i te faʻahoʻiraʻa mai nā Taʻaone, haere hoʻi mai i Matavai ʻaita rā i maoro. Roaʻahia ʻoia e Lono, ʻāpeʻehia i muri noa mai e Georges, e piti taureʻareʻa, raro mai i te 19 matahiti. La victoire de Lono Teururaʻi, qui franchit la ligne d'arrivée. ʻUa mātau iho ā vau te tahi mau ʻaito mai iā Bob, ʻo Georges, ʻo Manu, mau mātuatua ʻāpī teie, tē vai atoʻa ra te mau taureʻareʻa i raro mai i te 19 matahiti, ʻo Maia hōʻē nō Aotearoa, ʻua au roa vau te huru o te reva i teie mahana nō teie hoeraʻa vaʻa, hōʻē ā fifi nō mātou pauroa, ʻoia hoʻi te vāveʻa, e ʻau aʻe pūai te feruriraʻa i manuia mai ai vau. 1 hora e 11 miniti teie te ʻati a Lono, i muri noa iāna teie ia tamaroa raro mai i te 19 matahiti, ʻoia hoʻi ʻo Maia Campbell. Premier dans sa catégorie, c'est Maya Campbell, le jeune junior qui nous vient de Nouvelle-Zélande. Muri noa mai iā Maia ʻo Hoʻokipa Van Bastoler i te tiʻaraʻa piti, Heʻetini Owen te tiʻaraʻa toru. Te tamaiti a Manutea Owen e ʻo Manutea Owen te tāpae i te tiʻaraʻa hitu i roto i te tataʻuraʻa a te mau mātuatua. Tē ʻoaʻoa nei au nō te mea i te faʻarevaraʻa huru ʻē riʻi au, manaʻo mai nei au e ʻaita vau e tāpeʻa i te hopeʻa. Te manaʻo mātāmua te parau nō te veʻaveʻa, ʻaita e mataʻi e pūai i te mahana. Tāʻu fā teie hoeraʻa vaʻa tāpae i roto i te tiʻaraʻa pae, tāpae au i te tiʻaraʻa toru. Faʻahiahia roa i te poʻipoʻi e te pō, te mau faʻaineineraʻa nā muri i tōʻu metua tāne, i muri e hoe au nō te Super Tāhōʻē. Tei pāpū te mau māʻona pūai roa aʻe tei tāpaʻohia nō te tataʻuraʻa Super Tāhōʻē e tupu i te 6 nō Tetepa i muri nei i Māhina. ʻĀreʻa i roto i te tataʻuraʻa a te mau taureʻa tāne i raro mai i te 19 o te matahiti, ʻo Kyle Taraufau tei haru faʻahou mai i te tiʻaraʻa mātāmua, inaha ʻoia atoʻa tei mauna i teie tiʻaraʻa i te matahiti i maʻiri. E tē fāriʻi ra tātou iā Kyle Taraufau. Kyle, ʻia ora na paʻi. ʻIa ora na maitaʻi Manutahi. Tāʻu uiraʻa mātāmua, teie te pitiraʻa o te taime ʻa haru ai ʻoe i teie tiʻaraʻa mātāmua, ʻua hoʻonahia te taime nō tā ʻoe mau faʻaineineraʻa? ʻAita, nā mua roa, mono ʻoaʻoa roa, manuia mai te parau faʻanereneraʻa, ʻaita, mono ʻoaʻoa roa, haʻamāuruuru mai tē nā mua te Atua, nāna vau e hōroʻa mai te hoa ʻāpī, ʻaita, māuruuru tō tāʻu ʻutuāfare, tei vai nā muri noa mai iāʻu roto te tāʻu mau parau faʻanereneraʻa, atu ʻutuāfare, ʻaita, māuruuru mai tē ia rātou nō te hōroʻa mai tā rātou tiʻaturi roto iāʻu, ʻaita, māuruuru mai tē. E aha te huru te hoeraʻa i teie mahana, inaha mea pūai te mahana, ʻaita i rahi te vāveʻa, nā te aha i haʻaupoʻotiʻa iā ʻoe? ʻAita, teie nei, mea pūai parau feiā hoe teie mahana, e veʻaveʻa, e teie nei, tītau noa e vau tāpeʻa vau tāʻu, nā vai parau mai tere. E tāpeʻa noa e vau tāʻu tere, hiʻo ra atu tāʻu uāti, ʻaita. Mea tere maitaʻi paʻi, tē vai ra vau hōʻē tere maitaʻi, teie nei tāpeʻa noa vau teie fā, ʻite ra atu vau terā piti rau tuhaʻa, tomo ra mai vau roto te ava, roto e 100, roto e 10, teie nei, tītau e au e tāpapa paʻi parau hoa tō mua. E ʻite ra atu e tāʻu hoa hotu i te tere, tē haʻapōpō mai tē iāna, nō te mahana. E ʻite ra atu vau iāna mua, tāmata tāpiri iāna, e ʻite ra atu vau e, i te ava nō ʻĀrue. E tā, te Tōna auraʻa ʻua ʻitehia te fāito ʻaravihi o te mau māʻona. ʻAita ānei taureʻareʻa tā ʻoe i mataʻu riʻi i teie mahana, i roto i teie hoeraʻa? Pauroa, pauroa parau feiā, mea hiʻo, e te ui te ʻo vai mea faʻaineine maitaʻi, teie nei pauroa parau feiā mea maitaʻi, ʻaita, haʻamāuruuru maitaʻi atoʻa ia rātou nō te hoeraʻa. 14 kirometera te ātea, ʻua ʻōhie ānei iā ʻoe e te rēniraʻa i tā ʻoe hoeraʻa i teie mahana, nō te mea tē faʻahiti ra ʻoe, rave rahi mau māʻona e mea ʻaravihi atoʻa. ʻAita, ʻaita, teie nei terā ʻoe, ʻo pie ʻoe, nā roto ʻoe morari haʻapaʻari mai te morari nō haere i te parau vāhi mua paʻi, parau nei, ʻaita. Tā, māuruuru maitaʻi ʻoe. Taʻa noa atu i te reira e Kyle, e ō atoʻa ʻoe i roto i te tataʻuraʻa Super 11 i te 10 nō Tetepa, mai te mea tē hape ra vau, e haʻapūai ia ʻoe i tā ʻoe mau faʻaineineraʻa? ʻAita, tāpeʻa noa e terā parau faʻaineineraʻa, teie nei mea huru poto riʻi paʻi nō Super 11, teie nei, ʻaita. Tāpeʻapeʻa noa terā tāʻu parau faʻaineineraʻa, ʻaita, hiʻo e mea pauroa parau hoeraʻa, mea ʻāpī paʻi. Hoeraʻa ʻāpī paʻi, teie nei, te ui te ʻo vai mea pūai roa, teie nei, ʻaita. Tōna faʻanahoraʻa, poʻipoʻi te heihei, faʻaineine. ʻAita, terā ʻoe, ara poʻipoʻi ʻoe. Obligé, terā ʻoe, ara poʻipoʻi e pō, te rave. Tāʻu uiraʻa hopeʻa te auraʻa, e tiʻi ia ʻoe i te rē mātāmua? ʻAita, tē tītau ra e vau nō faʻaineine maitaʻi, nō haere ʻoe tūʻaro ia tāʻu parau hoa, nī vāhi tūʻaroraʻa, ʻaita. Terā noa e tāʻu. Kyle, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i tā mātou nei veʻa, māuruuru atoʻa ra i tā ʻoe mau, i te mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe i teie pō. Māuruuru maitaʻi, tē haʻapōpō faʻahou atu nei au iā ʻoe, nā niʻa i teie tiʻaraʻa o tā ʻoe i mau mai, nō nā matahiti, nō teie matahiti. Māuruuru maitaʻi. Terā e faʻaea noa tātou i roto i te tuhaʻa nō te tūʻaro, e tāpapa roa ra tātou i te ahupoʻo, inaha nō te tataʻuraʻa horue Lexus Tahiti Pro, tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa, haʻamātaʻitaʻiraʻa, haʻamaitaʻiraʻa i ravehia nō te ārai i te mau fifi e nehenehe e tupu i niʻa i te fenua, i niʻa i te tai, ʻua haʻamaitaʻihia te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, nā reira hoʻi te pae nō te utaraʻa nā niʻa i te poti, mai tei haʻapāpūhia mai e Davidson Bennett rāua ʻo Riano Tefau. I ʻō nei te ʻohipa haʻamata ai, ʻa piri noa ia i te hopeʻaraʻa purōmu i te ahupoʻo, i te pae uta, teie ia tāpeʻaraʻa pereʻoʻo ʻaʻano maitaʻi faʻanahohia mai e Patrick, taʻata tumu nō te ahupoʻo, nō te fāriʻiraʻa ia i te mau pereʻoʻo uira, te tahi atoʻa ia teie tāpura faufaʻa pāpū nōna e te ʻutuāfare Fetiʻi. Nō te mea, mea fifi roa paʻi nō te parau Basse-Terre, mea nō te parau pereʻoʻo, ʻia ʻī na, teie mahana, ʻia hiʻo na mātou, ʻua rahi roa, ʻua rahi roa paʻi te pereʻoʻo, mea mau tāvana mā, feruri atoʻa rātou e faufaʻa hōʻē vāhi. Teie nei, ʻaita e vāhi. Feruri mai nei hoʻi ia mātou e si nehenehe e vaiiho te vāhi. Teie nei, e vaiiho na, faufaʻa ia hōʻona te taime. Teie nei faʻanaho mai nei, tā mātou faʻanahoraʻa e hiʻo atu paʻi, e aha paʻi te faʻanahoraʻa i muri mai paʻi. I taua vāhi ra, tē vai atoʻa ra ia te feiā haʻatīaniani ai i te mau poti haʻamātaʻitaʻi ai i te ʻare, nā teie ia mau taureʻareʻa e arataʻi mai ai i te feiā mātaʻitaʻi, i te tāpeʻaraʻa poti atoʻa ra, i te fare mahora, ʻaore rā i te uahu nō te ahupoʻo. Tei rātou manihini anaʻe mai, i reira rātou i ani ai, Hinaʻaro ānei ʻoutou haere mā te miti, te ʻare. Tē vai ra hoʻi tā rātou mau faʻanahoraʻa. Teie mau parau chapiteau tā ʻite, pauroa parau poti, tei ʻō pauroa rātou, tāpato rere. Mea faʻanaho maitaʻi hoʻi. Tē ʻitehia ra te taʻata, tē rātere iho ā ra, e ʻanaʻanatae ra i te rave i teie nei mau poti. Nō te tāpiri roa atu ia i te feiā hōrue o te ao nei, e nō te mātaʻitaʻi iho ā ra i te ʻare tuiroʻo nō te upoʻo. Mea mātaʻitaʻi roa vau i te tataʻuraʻa hōrue, e mea au nāʻu, e i te mea hoʻi tei Tahiti nei au, tītauhia e haere mai i te upoʻo, te ʻoire o te hōrue. 3000 farāne tā mātou e ʻaufau nō te ʻāfa hora mātaʻitaʻiraʻa. E mea maitaʻi roa. Donc ça va. Tē ʻite-atoʻa-hia ra i niʻa i te tai, i te ava nō Havaʻe, tē rahi noa atu ra te mau poti ʻāpeʻe. Tē haʻamata atoʻa ra i te apiapi i tai. Terā rā, tē vai ra hōʻē pupu taʻata, ʻoia hoʻi te water patrol, te mau feiā pāruru i te mau maona, e pāruru atoʻa te rēni, tāmauhia i te mau poti nō te tataʻuraʻa. Nā rātou ia e faʻanaho te tereraʻa o te mau poti i muri aʻe i te rēni. E mai te mea ra ē, ʻaita e faʻaturaraʻa i te mau faʻaueraʻa, e riro ia te mau mūtoʻi farāni te haʻapaʻo mai ia i te reira. E hoʻi mai tātou i teie nei i te parau nō te mau māʻitiraʻa pūrotu, teie iho ā rā māʻitiraʻa Miss e Mister Tatau, 2025, inaha i tupu tā rātou tataʻuraʻa nō te pitiraʻa o te taime i te 10 nō ʻAtopa i niʻa i te motu Intercontinental, Tahiti Resort and Spa i Puna'au ia, ʻua tupu te tītiʻaraʻa inanahi nei, 11 taureʻa tāne e vahine tei tāpeʻahia mai te tōmite hiʻopoʻa, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai Mere Teato, i niʻa i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Pae vahine e ono tāne tei fāriʻi e faʻaʻite i tō rātou tino ʻo tei tatauhia. ʻUa tatau rātou tō rātou ʻāʻamu, mea nāhea rātou i te ora faʻahouraʻa mai i muri ānei i te hōʻē fifi ʻutuāfare, te ʻati pohe atoʻa. E ʻere teie tataʻuraʻa e tataʻuraʻa nō te nehenehe noa, e tataʻuraʻa nō te faʻaʻite i tō rātou iho tumu, tō rātou mau parau, e tō rātou hīroʻa tumu māʻohi. ʻUa tupu te tahi ʻati pohe i roto i tōʻu oraraʻa, te tumu atoʻa ia vau i te faʻaoti e tatau te patu tiki, noa atu ʻaita vau i ʻite te auraʻa. Nā te reira i hōroʻa mai te pūai i roto iāʻu nō te haere i mua. ʻOia, nō tōʻu tuahine tei faʻaruʻe mai teie mau tatau nō tōʻu ʻutuāfare atoʻa e tōʻu mau tupuna. Terā nō tōʻu pāpā, māmā, tuahine, tāʻu mau tamariʻi, mau iramutu, tē vai atoʻa te tāpaʻo nō te itoito e te pūai, haʻamanaʻoraʻa atoʻa mea fifi te oraraʻa, nā terā e tūraʻi ia tātou. Pae matahiti i muri, ʻua hinaʻaro te tāʻatiraʻa Polynesian Tatau e haʻafaufaʻa faʻahou teie tataʻuraʻa. Te pitiraʻa ia teie, i te 10 nō ʻAtopa e hiʻopoʻa te tōmite i te ʻaravihi o te mau tatau, mā te faʻaroʻo atoʻa i te ʻāʻamu tātaʻitahi o teie mau ʻaito. 20 matahiti teie nei tāʻu raveraʻa te ʻohipa. E pauroa parau hoʻi ʻia hāmene tātou ia rātou, nō tāpaʻo hōʻē ʻohipa i tupu i roto tō rātou oraraʻa. Nehenehe rātou hāmene nō tāpaʻo e ʻua fānauhia, ʻaore rā ʻua reva hōʻē fētiʻi, tō rātou metua tāne, vahine. 30 i niʻa i te hānere, teie te fāito naʻinaʻi i niʻa i te tino poʻihia e te tatau nō te tataʻu. E mau tāpaʻo nō te fenua Matuita haere roa i te fenua Tāpōnē, tatauhia mai te ʻāvae haere roa i te paʻu fifi, tē vai ra niʻa roa i te ivi tua e te hōhoʻa mata. ʻUa riro te mau tāpaʻo ei poroʻi, e ei haʻamanaʻoraʻa nō rātou. Tōʻu tatau noa raʻa tōʻu tino i puta mai nei teie manaʻo e faufaʻa mau teie nō tātou. ʻUa riro teie ʻohipa ei teʻoteʻoraʻa, tāʻu ia e hinaʻaro nei e faʻaʻite i te ao taʻatoʻa. E ʻere noa nō te faʻanehenehe, e ʻāʻamu tō muri, e mana atoʻa. Faʻahiahia nei au e haʻafaufaʻa i te tāʻere nō Pōrīnetia, nō te fenua Matuita iho ā rā. ʻUa ineine teie nau māʻona o teie tataʻuraʻa purotu e tāne nehenehe roa aʻe nō te tatau, ʻua riro te reira ei rāveʻa nō te haʻaparauparauraʻa i te tino. E nō te faʻahope i teie veʻa, tē faʻaarahia atu nei ʻoutou e ʻōpanihia te aroā pou vānaʻa ʻoʻopa ananahi, mai te hora 7 i te poʻipoʻi e tae atu i te hora 6 i te ahiahi, nō te tahi mau tāpura ʻohipa e ravehia i roto i teie aroā, nā tātou ia e faʻatura maitaʻi atu. Terā nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te hoeraʻa vaʻa tāhōʻē, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui atu.